Let's schedule a meeting to discuss this issue. Let's schedule a meeting to discuss this issue. Mari kita jadwalkan pertemuan untuk membahas masalah ini. Mari kita jadwalkan pertemuan untuk membahas masalah ini. Can you provide an update on your progress? Can you provide an update on your progress? Bisa berikan pembaruan tentang progresmu? Bisa berikan pembaruan tentang progresmu? Let's have a quick stand-up meeting. Let's have a quick stand-up meeting. Mari kita adakan rapat singkat. Mari kita adakan rapat singkat. I'll check with the team and get back to you. I'll check with the team and get back to you. Saya akan mengecek dengan tim dan menghubungimu kembali. Saya akan mengecek dengan tim dan menghubungimu kembali. We need to prioritize these tasks. We need to prioritize these tasks. Kita perlu memprioritaskan tugas ini. Kita perlu memprioritaskan tugas ini. Can you clarify what you mean? Can you clarify what you mean? Bisa jelaskan maksudmu lebih jelas? Bisa jelaskan maksudmu lebih jelas? Let's go over the requirement again. Let's go over the requirements again. Mari kita tinjau kembali persyaratannya. Mari kita tinjau kembali persyaratannya. I'll take care of this issue. I'll take care of this issue. Saya akan menangani masalah ini. Saya akan menangani masalah ini. Let's break this problem down into smaller parts. Let's break this problem down into smaller parts. Mari kita pecah masalah ini menjadi bagian yang lebih kecil. Mari kita pecah masalah ini menjadi bagian yang lebih kecil. We need to align on the project goals. We need to align on the project goals. Kita perlu menyelaraskan tujuan proyek. Kita perlu menyelaraskan tujuan proyek. Please review the document before our next meeting. Please review the document before our next meeting. Tolong tinjau dokumen ini sebelum pertemuan berikutnya. Tolong tinjau dokumen ini sebelum pertemuan berikutnya. Let's sync up later today. Let's sync up later today. Mari kita selaraskan nanti hari ini. Mari kita selaraskan nanti hari ini. Who is responsible for this feature? Who is responsible for this feature? Siapa yang bertanggung jawab atas fitur ini? Siapa yang bertanggung jawab atas fitur ini? We need to document this properly. We need to document this properly. Kita perlu mendokumentasikan ini dengan baik. Kita perlu mendokumentasikan ini dengan baik. This needs further discussion. This needs further discussion.
Ini perlu didiskusikan lebih lanjut. Ini perlu didiskusikan lebih lanjut. I will escalate this issue to management. I will escalate this issue to management. Saya akan menaikkan masalah ini ke manajemen. Saya akan menaikkan masalah ini ke manajemen. Let's get everyone on the same page. Let's get everyone on the same page. Mari kita pastikan semua orang memahami hal yang sama. Mari kita pastikan semua orang memahami hal yang sama. We need a clearer roadmap for this project. We need a clearer roadmap for this project. Kita perlu roadmap yang lebih jelas untuk proyek ini. Kita perlu roadmap yang lebih jelas untuk proyek ini. Is there a deadline for this task? Is there a deadline for this task? Apakah ada tenggat waktu untuk tugas ini? Apakah ada tenggat waktu untuk tugas ini? Please ping me if you need any help. Please ping me if you need any help. Silahkan hubungi saya jika butuh bantuan. Silahkan hubungi saya jika butuh bantuan. The code needs to be refactored for better readability. The code needs to be refactored for better readability. Kode ini perlu direfaktor agar lebih mudah dibaca. This feature is still in development. This feature is still in development. Fitur ini masih dalam pengembangan. Fitur ini masih dalam pengembangan. Can you push your latest change? Can you push your latest change? Bisakah kamu push perubahan terbarumu? Bisa kamu push perubahan terbarumu? There's a bug in the latest deployment. There's a bug in the latest deployment. Ada bug di deployment terbaru. Ada bug di deployment terbaru. Let's review the pull request. Let's review the pull request. Mari kita tinjau pull request ini. Mari kita tinjau pull request ini. I need to debug this issue. I need to debug this issue. Saya perlu mendebug masalah ini. Saya perlu mendebug masalah ini. Make sure to write unit test. Make sure to write unit test. Pastikan untuk menulis unit test. Pastikan untuk menulis unit test. This function should be optimized. This function should be optimized. Fungsi ini harus dioptimalkan. Fungsi ini harus dioptimalkan. Let's follow best practice for this implementation. Let's follow best practice for this implementation. Mari kita ikuti best practice untuk implementasi ini. Mari kita ikuti best practice untuk implementasi ini.
We need to handle each case. We need to handle each case. Kita perlu menangani each case. Kita perlu menangani each case. The application is running slow. The application is running slow. Aplikasi berjalan lambat. Aplikasi berjalan lambat. Let's deploy this to the staging environment first. Let's deploy this to the staging environment first. Mari kita deploy ini ke staging environment dulu. Mari kita deploy ini ke staging environment dulu. I encounter an error in the log file. I encounter an error in the log file. Saya menemukan error di file log. Saya menemukan error di file log. We need to roll back the latest update. We need to roll back the latest update. Kita perlu rollback update terbaru. Kita perlu rollback update terbaru. Make sure to follow the coding standards. Make sure to follow the coding standards. Pastikan mengikuti standar coding. Pastikan mengikuti standar coding. The API response is not as expected. The API response is not as expected. Respons API tidak sesuai dengan yang diharapkan. Respons API tidak sesuai dengan yang diharapkan. We need to reduce technical debt. We need to reduce the technical debt. Kita perlu mengurangi technical debt. Kita perlu mengurangi technical debt. The database query is taking too long. The database query is taking too long. Query database ini terlalu lama. Query database ini terlalu lama. Can you review my code? Can you review my code? Bisa kamu tinjau kode saya? Bisa kamu tinjau kode saya? How much is this? How much is this? Berapa harganya ini? Berapa harganya ini? Let's merge this branch into the main branch. Let's merge this branch into the main branch. Mari kita gabungkan branch ini ke dalam main branch. Mari kita gabungkan branch ini ke dalam main branch. This task is in the backlog. This task in the backlog. Tugas ini ada di backlog. Tugas ini ada di backlog. Let's move this ticket to in progress. Let's move this ticket to in progress. Mari kita pindahkan tiket ini ke in progress. Mari kita pindahkan tiket ini ke in progress. This sprint ends next week. This sprint ends next week. Sprint ini berakhir minggu depan. Sprint ini berakhir minggu depan. We need to complete this user story. We need to complete this user story.
Kita perlu menyelesaikan user story ini. Kita perlu menyelesaikan user story ini. The product owner needs to approve this feature. The product owner needs to approve this feature. Product owner perlu menyetujui fitur ini. Product owner perlu menyetujui fitur ini. Let's prioritize the most critical bugs first. Let's prioritize the most critical bug first. Mari kita prioritaskan bug yang paling kritis dulu. Mari kita prioritaskan bug yang paling kritis dulu. This feature request has been added to roadmap. This feature request has been added to the roadmap. Permintaan fitur ini sudah ditambahkan ke roadmap. Permintaan fitur ini sudah ditambahkan ke roadmap. We are running behind schedule. We are running behind schedule. Kita tertinggal dari jadwal. Kita tertinggal dari jadwal. Can you give an estimate for this task? Can you give an estimate for this task? Bisa beri estimasi untuk tugas ini? Bisa beri estimasi untuk tugas ini? This feature is out of scope for this release. This feature is out of scope for this release. Fitur ini di luar cakupan untuk rilis ini. Fitur ini di luar cakupan untuk rilis ini. The client requests some change. The client requests some change. Klien meminta beberapa perubahan. Klien meminta beberapa perubahan. We need to have retrospective meeting. We need to have a retrospective meeting. Kita perlu mengadakan pertemuan retrospektif. Kita perlu mengadakan pertemuan retrospektif. Let's update the documentation accordingly. Let's update the documentation accordingly. Mari kita perbarui dokumentasi sesuai kebutuhan. Mari kita perbarui dokumentasi sesuai kebutuhan. We should avoid scope creep. We should avoid scope creep. Kita harus menghindari scope creep. Kita harus menghindari scope creep. Let's break this epic into smaller tasks. Let's break this epic into smaller tasks. Mari kita pecah epic ini menjadi tugas yang lebih kecil. Mari kita pecah epic ini menjadi tugas yang lebih kecil. The project is in the maintenance phase. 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 Project ini berada dalam fase pemeliharaan. Project ini berada dalam fase pemeliharaan. The stakeholder needs a status report. The stakeholders need a status report. Para pemangku kepentingan membutuhkan laporan status. Para pemangku kepentingan membutuhkan laporan status. We are waiting for approval from the QA team. We are waiting for approval from the QA team. Kita menunggu persetujuan dari tim QA. Kita menunggu persetujuan dari tim QA.
We need to reduce the time to market. We need to reduce the time to market. Kita perlu mengurangi waktu peluncuran. Kita perlu mengurangi waktu peluncuran. This task is blocked due to dependency issue. This task is blocked due to dependency issue. Tugas ini terhambat karena masalah dependensi. Tugas ini terhambat karena masalah dependensi. The CI/CD pipeline failed. The CI/CD pipeline failed. Pipeline CI/CD gagal. Pipeline CI/CD gagal. We need to automate the deployment process. We need to automate the deployment process. Kita perlu mengotomatiskan proses deployment. Kita perlu mengotomatiskan proses deployment. The server is down. The server is down. Server sedang tidak berfungsi. Server sedang tidak berfungsi. Let's check the logs for errors. Let's check the logs for errors. Mari kita cek log untuk mencari error. Mari kita cek log untuk mencari error. The build process is taking too long. The build process is taking too long. Proses build terlalu lama. Proses build terlalu lama. We need to scale the application. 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 Kita perlu menskalakan aplikasi ini. Kita perlu menskalakan aplikasi ini. This environment variable is missing. This environment variable is missing. Variabel lingkungan ini hilang. Variabel lingkungan ini hilang. Make sure the containers are running properly. Make sure the containers are running properly. Pastikan kontainer berjalan dengan baik. Pastikan kontainer berjalan dengan baik. The application is experiencing high traffic. The application is experiencing high traffic. Aplikasi sedang mengalami lalu lintas tinggi. Aplikasi sedang mengalami lalu lintas tinggi. Let's deploy the hotfix to production. Let's deploy the hotfix to production. Mari kita deploy hotfix ke production. Mari kita deploy hotfix ke production. We need to configure the load balancer. We need to configure the load balancer. Kita perlu mengonfigurasikan load balancer. Kita perlu mengonfigurasikan load balancer. Roll back the deployment if something goes wrong. Roll back the deployment if something goes wrong. Roll back deployment jika ada yang salah. Roll back deployment jika ada yang salah. Check if the database is reachable. Check if the database is reachable. Cek apakah database bisa diakses. Cek apakah database bisa diakses.
The SSL certificate needs to be renewed. The SSL certificate needs to be renewed. The SSL certificate needs to be renewed. Sertifikat SSL perlu diperbarui. Sertifikat SSL perlu diperbarui. Make sure the API gateway is working correctly. Make sure the API gateway is working correctly. Pastikan API gateway berfungsi dengan benar. Pastikan API gateway berfungsi dengan benar. We should use infrastructure as code. We should use infrastructure as code. Kita sebaiknya menggunakan infrastruktur sebagai kode. Kita sebaiknya menggunakan infrastruktur sebagai kode. The monitoring tool detect an issue. The monitoring tool detect an issue. Alat pemantauan mendeteksi masalah. Alat pemantauan mendeteksi masalah. Let's optimize the cloud cost. Let's optimize the cloud cost. Mari kita optimalkan biaya cloud. Mari kita optimalkan biaya cloud. We need to configure proper logging and alerts. We need to configure proper logging and alerts. Kita perlu mengonfigurasikan logging dan alert dengan benar. Kita perlu mengonfigurasikan logging and alert dengan benar. Check if the Kubernetes pods are healthy. Check if the Kubernetes pods are healthy. Cek apakah pod Kubernetes dalam kondisi baik. Cek apakah pod Kubernetes dalam kondisi baik. We need to enforce HTTPS everywhere. We need to enforce HTTPS everywhere. Kita perlu menerapkan HTTPS di semua tempat. Kita perlu menerapkan HTTPS di semua tempat. Make sure passwords are hashed before storing. Make sure passwords are hashed before storing. Pastikan password di hash belum disimpan. Pastikan password di hash belum disimpan. This API endpoint needs authentication. This API endpoint needs authentication. Endpoint API ini memerlukan autentikasi. Endpoint API ini memerlukan autentikasi. We should validate all user inputs. We should validate all user inputs. Kita harus memvalidasi semua input pengguna. Kita harus memvalidasi semua input pengguna. There is a security vulnerability in this package. There is a security vulnerability in this package. Ada kerentanan keamanan dalam package ini. Ada kerentanan keamanan dalam package ini. We need to apply the latest security patch. We need to apply the latest security patch. Kita perlu menerapkan patch keamanan terbaru. Kita perlu menerapkan patch keamanan terbaru. Enable two-factor authentication for admin users. Enable
two-factor authentication for admin users. Aktifkan autentikasi dua faktor untuk pengguna admin. Aktifkan autentikasi dua faktor untuk pengguna admin. This data should be encrypted at rest and in transit. Data ini harus dienkripsi saat diam maupun saat dikirim. Data ini harus dienkripsi saat diam maupun saat dikirim. We should use a more secure hashing algorithm. We should use a more secure hashing algorithm. Kita sebaiknya menggunakan algoritma hashing yang lebih aman. Kita sebaiknya menggunakan algoritma hashing yang lebih aman. Let's perform a penetration test on the application. Let's perform a penetration test on the application. Mari kita lakukan uji penetrasi pada aplikasi ini. Mari kita lakukan uji penetrasi pada aplikasi ini. This feature needs thorough testing. This feature needs thorough testing. Fitur ini perlu diuji secara menyeluruh. Fitur ini perlu diuji secara menyeluruh. Let's write integration test for this module. Let's write integration test for this module. Mari kita tulis integration test untuk modul ini. Mari kita tulis integration test untuk modul ini. The test case need to be updated. The test case need to be updated. Kasus uji perlu diperbarui. Kasus uji perlu diperbarui. We found a regression bug in the latest release. We found a regression bug in the latest release. Kami menemukan bug regresi di rilis terbaru. Kami menemukan bug regresi di rilis terbaru. The automated test failed in pipeline. The automated test failed in the pipeline. Tes otomatis gagal di pipeline. Tes otomatis gagal di pipeline. Can you reproduce the bug? Can you reproduce the bug? Bisa kamu ulangi bugnya? Bisa kamu ulangi bugnya? Let's check the logs for debugging. Let's check the logs for debugging. Mari kita cek log untuk debugging. Mari kita cek log untuk debugging. The UI test is flaky. The UI test is flaky. Tes UI tidak stabil. Tes UI tidak stabil. Make sure to cover edge case in testing. Make sure to cover edge case in testing. Pastikan mengcover edge case dalam pengujian. Pastikan mengcover edge case dalam pengujian. The QA team needs more test data. The QA team needs more test data. Tim QA butuh lebih banyak data uji. Tim QA butuh lebih banyak data uji. What did you work on yesterday? What did you work on yesterday? Apa yang kamu kerjakan kemarin?
Apa yang kamu kerjakan kemarin? What are you working today? What are you working today? Apa yang sedang kamu kerjakan hari ini? Apa yang sedang kamu kerjakan hari ini? Do you know where I can find it? Do you know where I can find it? Apakah kamu tahu di mana saya bisa menemukannya? Apakah kamu tahu di mana saya bisa menemukannya? Do you have any blockers? Do you have any blockers? Apakah ada hambatan? Apakah ada hambatan? Let's discuss this in the next stand-up. Let's discuss this in the next stand-up. Mari kita bahas ini stand-up berikutnya. Mari kita bahas ini di stand-up berikutnya. Can we prioritize these tasks? Can we prioritize these tasks? Bisa kita prioritaskan tugas ini? Bisa kita prioritaskan tugas ini? Who is available to help this issue? Who is available to help with this issue? Siapa yang bersedia untuk membantu masalah ini? Siapa yang bersedia untuk membantu masalah ini? Let's break this down into smaller tasks. Let's break this down into smaller tasks. Mari kita pecah ini menjadi tugas yang lebih kecil. Mari kita pecah ini menjadi tugas yang lebih kecil. I'll update the ticket with the latest information. I'll update the ticket with the latest information. Saya akan memperbarui tiket dengan informasi terbaru. Saya akan memperbarui tiket dengan informasi terbaru. Let's schedule a quick sync meeting. Let's schedule a quick sync meeting. Mari kita jadwalkan pertemuan singkat. Mari kita jadwalkan pertemuan singkat. We need to clarify the requirements. We need to clarify the requirements. Kita perlu memperjelas persyaratan. Kita perlu memperjelas persyaratan. This feature is still in progress. This feature is still in progress. Fitur ini masih dalam pengerjaan. Fitur ini masih dalam pengerjaan. We are waiting for feedback from the client. We are waiting for feedback for the client. We are waiting for feedback from the client. We are waiting for feedback from the client. Kita sedang menunggu umpan balik dari klien. Kita sedang menunggu umpan balik dari klien. Let's do a quick code review. Let's do a quick code review. Mari kita lakukan review code singkat. Mari kita lakukan review code singkat. I'll push the changes to the repository. I'll push the changes to repository. Saya akan mendorong perubahan ke repository. Saya akan mendorong perubahan ke repository. The deadline has been moved forward. The deadline has been moved forward. Tenggat waktu telah dimajukan. Tenggat waktu telah dimajukan. Please add documentation for this feature.
Please add documentation for this feature. Tolong tambahkan dokumentasi ini untuk fitur ini. Tolong tambahkan dokumentasi untuk fitur ini. We need to refactor this part of the code. We need to refactor this part of the code. Kita perlu merapikan bagian kode ini. Kita perlu merapikan bagian kode ini. Can you demo this feature in the next meeting? Can you demo this feature in the next meeting? Bisa kamu demo fitur ini di pertemuan berikutnya? Bisa kamu demo fitur ini di pertemuan berikutnya? I send an update to the Slack channel. I send an update to the Slack channel. Saya akan mengirim pembaruan ke channel Slack. Saya akan mengirim pembaruan ke channel Slack. This bug has been reopened for further investigation. This bug has been reopened for further investigation. Bug ini telah dibuka kembali untuk investigasi lebih lanjut. Bug ini telah dibuka kembali untuk investigasi lebih lanjut.